Guys, ini aku lagi mau makan nasi uduk. Kepengen banget, dia satu porsi 17.000 loh. Udah dapat bakwan, bami, teri, telur semur, ya buncis, kerupuk, udah termasuk. Dia ada di Taman Ratu sana. Dia tuh makanannya bersih banget. Ada jengkol. Ya. Jengkolnya juga enak. Wah, makanya banyak banget. Tadi malah diselipin satu jengkol. Gila. Makanya bikin sedep, nafsu. Jam 7 aja masih ngantri banyak. Nah, ini ada bawang. Nah, aku bingung. Jadi ini untungnya berapa ya? Seberangnya restoran sentral ya?